sahabatku semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Minang Petualang di petualangan mancing kita hari ini. Rencananya kita mau mancing malam ya, sobat ya. Mau mancing ke Muara Putus. Kita mancing nanti pakai teknik casting. Nah, bersama itu Bang Dayat lagi mempersiapkan alat tempur dan kita ada siap nih pakai joran balistik. Baiklah sahabatku, ikuti terus perjalanan mancing kita hari ini. Semoga apa yang kita sajikan membuat sahabat terhibur dan menemani waktu istirahatnya. Oke, kita lanjut. Let's go. Ada yang strike. Naiak, alun. Aduh. Oke. Strike, sahabatku. Ya lah, kau dalam pucik tu ada. Manjerit, bosku. Manjerit tu manjerit. Aduh. Saya lagi mancing di Muara Putus ya. Kayaknya ikan apa namanya? Kakap kayaknya. Tanya dulu ya. Oke. Hah. Dihantam. Dihantam ke laut lagi tu. Aduh. Betul udah dari tadi kita video, tapi cuman pencahayaannya kita lupa ngambil lampunya. Bisa. Pokoknyo usaho jan ka batu se lo. Nyo beko ni lantang lai tu. Hati-hati tu, batu licin. Oke. Oke, oke. Mantap. Tuh, sepulnya manjarit. Aduh. Lain lah karengkang nan ciek nak. Nyo lah lamo dak dapek barancuang. Aduh. Manjerit tu, manjerit tu, manjerit tu. Aduh. Oke, sahabatku. Lama kayaknya painang ni. Kuat tenaganya. Udah dari tadi. Belum juga naik. Usah. Usah. Eh, ko lamo painang eh. Aduh, tapi ciek lah sabuih painang bae ko. Aduh. Nah, ini itu udah laut lepas tu, sobat. Aduh. Dihantam ke laut lagi tu. Awas, awas, ombak. Awas, ombak. Oke. Nah, lagi tempur sama ikan tu. Alah, mulai lunak nak. Mulai nurik. Ado tampek turun. Jadi tapi muko tu agak dipapah tapi mah dia. Oh, baliak liak. Oh, si Rancu. Udah kelihatan baramundi rupanya. Enggak kakap, kirain kakap tadi. Baramundi. Ah, kakap putih, kakap putih. Mantap. Ah, ini Ini baru seru. Nggak bisa. Nggak sebentar naik. Ah? Ah. Oh, esa. Ketahuan. Ayo, ayo, dah ada. Kalau tahu kelemahannya tu, pandai-pandai lah. Oke, oke. Ko tapi kalau bisa ni, anu ko, kalau nyo lagi nak. Mantap, mantap. Mantap tu, mantap. Belum juga menyerah dah. Lah bisa kati tu? Turun tak? Hah? Alah, alah, bisa? Hah? Oke, kita coba eksekusinya. Kalau bisa, siko bisa mambiaknya. Beko sanda. Ikan itu masih dalam air. Tuh. Ndak, kalau bisa nyo arah ka tapi ko. Papah ka tapi ko. Ah, tu ah. Kau dapek siko ndak nyo, ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo sayangku. Sini sayang. Jatuh, jatuh, jatuh. Oi, yo basah jo sudah. Aduh, lari lagi dia tu. Lah, bisa, bisa dulu ya. Hah? Oh, iyo, pokoknyo jan dipasuan gitu ya. Kalau bisa lunak ka tapi, bawa ka tapi. Kalau ndak, jan dipasuan, mati teh. Hah. Nyo ciek lo yang laki yo. Mata kainnya satu yang nempel di mulut ni. Jadi nggak bisa kita paksakan. Ah, nggak bisa tu. Kalau no. Jan siko ke dalam ko. Yang bisa awak tagak lah. Ah, tu, sarang ombak no ko. Saya bisa. Bisa, cek. Sini sayang, sini sayang. Sini sayangku. Ayo sayang, tunggu, tunggu, ya. Tunggu, tunggu. Oke, sahabatku, nah. Wow, ada 7 kiloan. Wih, beratnya. Adeh. Pacik, pacik lampu lu. Sigi, sigi, sigi. Tunggu lu, kaki ni tingga sabalah. Udah. Perjuangan. Aduh, sobat. Udah. Aduh. Nah, ini. Ada. Aduh, mantap, mantap. Ada 7 kiloan, nggak kurang ini. Aduh. Nak lihat mata masih mancik panjang, eh. Nah. Terus, ah. Hah? Ciek, oh. Cieknyo. Ciek ko baru lakek. Aku baru lakek ko. Ah. Atau pape tu. Ya, mata kail pun kayak. Patah lidah langsung. Hah? Apo batu li, eh? Batu lo. Ah, oh lah lah. Aduh. Tarompak aja sini. Ya, ah, oh ya, ya. Beko aja, boy. Ya, kalau jepit, kalau sama dah. Aduh. Ah. Acik sudah, acik kemarin. Cek, acik ko. Biar acik lampu. Pancing. Masukkan tangan. Kuah ka jari awak kah? Tunggu dulu. Oh, barek, barek. Barek, boy. Ah. Mantap. Mantap, mantap. Ada 7 kiloan ada lah. Ada lah. Nah, ni. Tukang strike-nya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sore. Kita mancing dari sore tadi lah ya. Baru dapat satu, udah malam, sekitar jam 9-an lah. Aduh. Mantap, mantap. Ngos-ngosan kita. Aduh. Nah, ini serunya kalau mancing di muara. Umpannya langsung rusak, guys. Dapat satu aja, udah. Nggak tahu lah bangganya. Soalnya dapat satu di atas 5 kiloan. Ya, kalau itu nggak kurang 7 kiloan. Rasanya, Pak. Lebih nggak apa-apa, lebih ya. Aduh. Udah lama ini. Baru dapat ini. Aduh. Sasak ngok dia. Aduh. Awas lah situ. Aduh. Mato panciang ciek lo nan lakeknyo tu payah mau apa, eh. Ya, 7 kilo ado lah. Nah. Oke, mantap, mantap. Mantap, Bang Dayat. Mantap. Oh, teleng-teleng baa lo ko. Teleng basosong ka batu lidah, habihnyo lidah aja. Mantap. Lamo ni, eh. Nak sacapek barang, apo, kan batang tangan. Iya. Oke, sahabatku. Ah, strike lagi tu. Wih, ya. Strike lagi yang kedua tu. Mantap, mantap. Mantap, strike kedua. Oke, mantap, mantap. Aduh. Wah. Makasih. Asik. Mantap tu. Bosku. Bearingnya. Bearing lagi tu. Mantap, eh. Oke. Awas licin. Oke, malam ini. Oke. Ini kelihatan nih. Menjerit lagi, menjerit lagi tu. Mantap, mantap, mantap. Barramundi lagi kayaknya nih. Barramundi lagi, barramundi lagi. Wih, sah. Wah, katek liak. Nah, tu, kelihatan tu. Dah kelihatan tu. Oh, katek, katek. Awas, awas, banang. Banang nyangkuik, awas, banang nyangkuik. Banang nyangkuik. Itu, ah. Awas, awas, awas. Oke. Oke. Tunggu, tunggu. Wih, sah. Pacik, pacik. Kau ado tampuak je. Oke, sobatku. Oke, oke, tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu. Oi, sah. Oi, sah. Oi, sah. Oi, sah. Oi, sah. Ndak, ndak. Kok ndak pasti ndak? Ah, apa? Wak cuma wak gangga apo sih? Iyo. Tu, bawa dia. Nya anu itu, bawa dia. Awas, awas, awas tu. Awas tu. Tu. Awas tu. Lah, lah. Bawa dia. Dia tinggal daguak aja. Iyo, awak main dalam benjo, jan takana tangan awak. Benjo ko lapeh agak lancik, eh. Lapeh muncuang, eh. Iyo. Muncuang lapeh. Oke, oke. Aman, eh? Boleh tak? Apa cakap? Apa cakap mana pula? Bisa, bisa, pacik kah? Pacik. Ah. Nyo ado cantik tu, pacik cantik, eh. Hah? Nyo ado cantik kah, pacik cantik kah? Ah, kau cantik kah, pacik? Mulai mudah je, pacik, eh. Batu lah macam, eh. Sasaknyo ka tapi. Eh, astagfirullahalazim lah. Astagfirullahalazim lah. Allah. Moncel, sobatku, moncel, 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 moncel. Halo sobatku, kita balik dulu ke rumah. Kita stop dulu perjalanan strike kita hari ini. Untuk hasil tadi kita udah ada videonya, strike-nya ya. Nah, jadi dapat satu yang babon, yang satu lagi lepas. Ya, agak rezeki lah. Jadi ada dapat dua. Ini oleh tukang strike ya. Baik sahabatku, terima kasih banyak buat sahabat yang telah mengikuti kita dan menonton video kita dari awal sampai akhir. Buat sahabat semua, saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Minang Petualang. Oke. Ini hasil kita mancing tadi. Kakap putih, barramundi. Lumayan, sekitar 7 kiloan ada. Ini tukang strike kan. Baraso ko batalua nak, yo nak? Ko lain buncik parik. Parik ko lain lo bulinnyo.